الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى فعنا به وفعنا بالدار الآن. Bayanu madhil mali utai kemertilake ngalem bondo wal jam'i lan ngumpulake bainahu antarané mal bainahu antarané madhul mal wa bainal zamilan antarané nacat bondo. Ilam wa rasul anna Allah ta'ala iku kat sama temen wis nyebut ngarani sapa Allah al-mala ing bondo diarani khairan ing kebagusan dengan istilah khairan fi mawadhi'a ing dalam pira-pira panggonan. Min kitabi saking kitab Allah al-azizi kang mulya. Faqala maka dawuh sapa Allah azza wa mulya Allah jalla lan ma'akum sapa Allah in taraka khairan. In taraka lamun ninggal sapa wong khairan ing bondo. Ini penyebutannya khairan. In taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Waqala dan Allah Ta'ala oleh dawuh mumtinan hale paring agungi anugrah agungi anugrah. Ada ketika di dalam memberi keagungan anugerah Allah menyebutkan memberi anugerah ala ibadihi berperkawulan Allah dawuh Allah wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum wa yumdidkum lan bakal mitulungi sapa Allah ing sira kabeh imdad pertolongan bi amwalin kan pira-pira bondo wa banina lan pira-pira anak wa yaj'al lakum wa yaj'alan dadake sapa Allah lakum kedue sira kabeh jannatin ing pira-pira kebonan. Misalnya surat apa? Nuh. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wa yaj'alan dadake sapa Allah lakum kita sira kabeh anharon ing pira-pira pengawan. Wa qala Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam dawe ni'mal malu as-salihu nikmah iku sak bagus-baguse. Ai nikmal mauhub, nikmah iku sak bagus-baguse perkara kang den wehake. Al malu te bondo maksus bil madkhine.
nikmah bisa yang ada yang dikhususkan buruk atau baiknya itu yang jadi mahalin jadi ropak jadi mubtada yang biasanya disimpan. Al-malu te bondo as-sholihu kang patut lirajuli keduwe wong lanang as-sholihi kang bagus kang patut. Ada sebaik-baik pemberian adalah harta yang baik, harta yang layak untuk seseorang yang soleh yang layak. Ini memberikan manfaat. Wala wita kopa wala takfulan ojo kandek siro ojo nak takfu bisa mau nak taktif gimana ya takfu makna tatapi ojo niti-niti tak malah takfu aira tetapi ojo niti-niti sira ala wajil jam'i ngetase wajahe ngumpulake ate isile apa inti yang menggabungkan wajul perkara wajul apa wajul jam'i bainal ilatain antaranya misalkan dalam bab ushul fikih orang ayat Allah menyebutkan wala taqul lahuma uffin, jangan kau sebut pada orang tua hus. Nah, saya kira orang hus moro-moro ngeplak orang tua itu namanya ada namanya wajul jam'inya apa benar ya anda mereka podo-podo ngelarake luwe ngeplak memberi huswi orang itu orang kanonnya dalam sisi apa wajul jam'inya itu namanya di dalam sama-sama menyakiti orang tua elate jamul elat. Sekarang wajul jam'i bainal dzami antarane modo nyencela wal madhi lan ngalem. Antara apik lan ora apike bondo ki ning ndi. Kamu tidak bisa menerima melihat tetapi niti-niti illa bi antarifa kejaba kelan yen to ngawruhi sira. Illa bi antarifa kejaba yen to ngawruhi sira hikmatal mali ing hikmah bondo. Wa maksudahu dan kang den sejo bondo. Apa hikmah harta itu? Apa tujuan harta itu? Wa afatihi ya baca mu'annas salim dibaca kasrah tihi nasabnya jamak mu'annas salim dibaca kasrah wa afatihi dan pira-pira ponco boyo resikone bondo. Wajibkan kemarin sebutkan itu sahabat bukan sahabat tabi'in Abdullah bin Jabir dunia batal ghurur in al-hadka dunia ini bondo yang menipu kalau sampai melalaikan anil akhirah. Tapi kalau justru untuk membantu kepentingan akhirat balik mal mata maka sebaik-baik harta dikebalikan fungsinya bisa berbalik total antara tidak baik menjadi sangat baik kalau maksud dari tujuan harta itu jelas. Harta yang kasyifah hingga tadi kebuka terungkap laka kedua sira apa annahu sak temne mal iku khairun khair bagus min wajhin saking wajah siji dari satu sisi. Kamu tidak bisa menyebutkan harta ini baik atau tidak kecuali kamu tahu
nyata baik untuk kebaikan. Wa syarrun wa annahu syarrun min wajhin saking wajah suci. Dari satu sisi bisa baik, dari satu sisi lain bisa buruk. Wa annahu lan ta'tamil malikum mahmudun dan puji. Wa annahu lan ta'tamil malikum mahmudun dan puji min haitsu huwa saking arah-arah utai bondo, utai mal iku khairun bagus. Kalau harta itu untuk kebaikan, maka itu terpuji. Wa madmumun lan den wodo tercela min haitsu huwa saking arah-arah utawi mal iku syarrun Allah. Fa innahu muqasatun mal. Kadang-kadang ada orang itu sok beda-beda, ya mungkin tanggapannya, karena itu tanggapan sikap seseorang terhadap ketika menggunakan harta. Kalau contoh misal kita di sepeda motor perempatan Bangju, orang kering ya ada duit. Nggak pikiran enggak, asal memberi saja ya bisa jadi baik karena namanya asal memberi aja. Tapi bisa jadi ada orang lagi, aku mau ngei wong. Aku pada kalau membantu dia gejring. Itu dia punya pandangan lain. Dia tidak mau menginfakannya karena itu kan dia menggunakan alat-alat lelahan, alat bahasa fikih itu kan alat malahi kan yang diharamkan. Aku nyedakoi perkara sing kanggo perkara haram. Sampai tidak mau sedekah. Alasannya itu. Tapi orang kan tidak melihat itu, penting sedekah dia minta. Jadi miwajin syarun miwajin wa kharun wajin. Wa madmumun lan iku den cela tercela min haitsu huwa iku syarrun saking arah-arah utai bondo iku syarrun Allah. Fa innahu mongko sak temene mal bondo iku laisa ora ana pemaliku bi khairin bagus mahdin kang murni, tidak semata-mata baik secara murni. Kalau wong sedekah ya apik. Itu saja dia bisa murni karena apa? Iya nak sedekah lillahi ta'ala. Sedekah lillahi ta'ala. Dua dari sini. Nyumbang apa? Jamsid. tulis jenengan nih. Penyumbangnya tulis. Terus oleh ya pengurus takmirnya waktu itu zaman sepuh dulu masih orang-orang zaman Pak Yasikin. Wis kan wae dikelothok wae. Untuk malah rapi diwaca wong. Rapi bahasanya mengingatkan yang nyumbang itu yang sedekah. Jam itu ada tulisannya penyumbangnya gaji sapa. Kothok wae, diwaca wong rapi. Akhirnya dilepas. Jadi membantu untuk kan berarti kan siapa yang nyumbang ya? Oh, Pak Haji guys, ini sama-sama nilai ada baik tapi ada buruknya. Dulu, jadi tidak bisa murni baik juga tidak. Walahu wala orang timal iku syarron Allah mahdun kang murni. Balhuwa balute bondo iku sababul amra ini jadi sebabnya perkara loro jami'an sekabehane. Tapi nak ngelek ini mungkin dengan cara yang tidak baik ya malah jadi emosi. Ya apa-apaan ini tulisan. Ya apa-apa jenenge. Tapi cara baik ya terus akhirnya menyadari. Wa ma hadza iku wasfu. Wa ma hadza ora ana utahe kono sababul amra ini. Ora ana iku wasfuhu
sifat wa ma uti perkara hadza kang utawi sababul amrain iku wasfuhu wa ma uti perkara hadza kang utawi sababul amrain iku wasfuhu sifate ma sesuatu di mana sebab keduanya itu menjadi sifatnya fayum tahu mongkoden puji apa ma maka sesuatu itu akan dinilai terpuji tarotan in dalam waktu in dalam ambalan siji di satu sisi di saat tertentu dia akan dipuji wa yudhammu lan den wodo dicela ukhra in dalam tarotan ukhra iki mbok sifate wa yudhammu tarotan ukhra ngira-ngira ke tarotan ukhra dipono dibuat sifatnya ngomong sepeda harus dingerteni sudah dipahami wakat bumawe dalil alfiyah wakat bumayu la mujaizun kama membuang sesuatu yang sudah diketahui boleh bayanu tafsilil mali temetelake perinciane bondo wa fawa idi dan piro-piro faedai bondo qaddamna disiake kita telah membahas yen annal mala sak temene bondo iku fihi iku ing dalem mal iku fihi iku ing dalem mal khairun utai bagus wa syarronan olo harta itu ada nilai positif ada nilai negatifnya. Paman mongko disapana iku arafa weruh sapa man fawaida pira-pira faedah mal. Maka pentingnya ilmu itu di sini. Orang tanpa ilmu dia akan berjalan ya ngawur. Sampai dikatakan orang ibadah tanpa ilmu walaupun benar dianggap salah. Karena benar ngepasi benarnya ngepasti tidak atas dasar ilmu. Cara ini misalkan ya harta, orang memanfaatkan harta itu dimuatkan untuk sesuatu yang itu secara pedoman, keilmuan ya. Walaupun hakikatnya Allah Taala, kadang-kadang Allah itu ya kita rapi tapi Gusti Allah nganggep apik ya iso wae karena Allah mah yang tahu tentang apa terdalam dari isi orangnya. Kita punya harta, kita gunakan untuk memberikan sesuatu pada orang. Padahal orang itu jelas-jelas orang fasik katakanlah, orang fasik. Nah ngerti ini sing ora ngerti karena dia tidak berilmu. Oh kita kan memberi. Itu memberi tapi digunakan untuk hal yang buruk. Nah, itu secara keilmuan dia salah. Walaupun kadang-kadang di sisi lain dia bisa juga ternyata orang itu menggunakan untuk hal yang baik. Jadi kebaikan yang terjadi itu karena tidak didasari dengan ilmu. Tapi bisa jadi Allah, makanya ada bisa jadi Allah menerima ada hadisnya. Orang wong sedekah. Ternyata yang sedekah itu orang-orang kaya. Lalu mau sugih mau sedekah. Ternyata apalagi membantu sedekah orang wanita. Tapi ternyata wanita nakal. Loh, mau sedekah. Kan dia digunakan hal yang buruk-buruk. Nah, ternyata apa? Karena niatnya orang itu baik, walaupun tanpa ilmu, tapi niatnya baik, sehingga Allah menilai baik dari niat itu sehingga orang yang kaya itu ketika disuruh akan menyadarkan dirinya sehingga dia menjadi orang yang tadinya seorang yang bakhil menjadi orang yang dermawan. Jadi semacam itu. Jadi ono hukum kadang-kadang kita itu memang bersandar ilmu, tapi kita juga tidak boleh menjustis secara mutlak. Wes mesti ra tompone ya, mesti. Nek sapa ngerti Gusti Allah Taala ngerti apa niatan baik dari orang itu dan Allah Taala meridhoi,
Bisa juga begitu, bisa jadi diterima. Jadi dengan standar secara umum ya kita kudu menggunakan ilmu. Karena sing dikandakkan orang ilmu ora apa-apa, sapa ngerti ora apa-apa, sak terima ya ora gawang udah belajar. Membuangi udah gak belajar. Sapa ngerti Gusti Allah terima ora ngerti-ngertinan ora apa-apa. Ilmu agama yo ora iso. Yo kudu gawe ilmu. Bayanu tafsilil mali paman mongko sapa man karo ngerti sapa man. Fawaidahun berprofaedah mal, faedah bondo. Wa ilahu lan pira-pira sandupaya atau tipu dayane bondo. Harta yang membuat tipu daya. Cara istilahnya plus minusnya harta. Amkanahu mungko mungkinake ing wong ing man apa ayah tariza. Ketika dia tahu faedah dan keburukannya, amkanahu mongko mungkinake iman apa ayah tariza yen to ngrekso jogo sapa man min syarrihi saking olone bondo. Wa yastadiro sapa istadaro daro lan amrih ngekehake sapa man min khairihi saking baguse bondo. Amal fawaidu ana pun ta pro faedah iku fadunyawiyatun mongko iku bangsa dunya wa diniyatun dan bangsa agama. Faedahnya ada dua sisi, duniawiyah dan diniyah. Wa amat dunyawiyatu ana pun ta duniawiyah bangsa dunya faedah bondo sing bangsa dunya iku fa ma'rufatun wa den weruhi jelas. Kemanfaatannya jelas, faedahnya jelas. Wa amat diniyah atau anak pontai diniyah, bangsa agama, kemanfaatan faedah harta dari sisi agama iku fatan hasiru mongko karingkes apa diniyah fi salah sati anwa'in dalam telu pira-pira werna. Ana untai warna al awal kang kawitan iku ayung fiqahu yen to nginfakake nasaropake nggunakake sapa wong ing mal ing bondo ala nafsihi ing atase awak dhewe mal imma fi ibadatin ana kalane dalam ibadah. Harta yang diinfakkan pada diri sendiri, yang digunakan untuk kepentingan pribadi. Imma fi ibadatin ono kalane dalam ibadah, contohnya kasafari kaya lunga lil haji maring haji. Wal ilmi lan golek ilmu. Wal ilmi lan golek ilmu. Wa imma fima lan orang kalane ing dalam perkara wa imma fima lan orang kalane dalam perkara yuqawihi kang nguatake apa ma ing nafsihi utawa ing wong nafsi wong yuqawi kang nguatake apa ma ing wong alal ibadah ibadah yang ketika memahami ilmunya di dalam bahasa darat ya kan ini harta yang diinfakkan untuk safari li haji untuk haji ojo hitung-hitung soalnya mangkat haji on duitnya sangu sing akeh bisa bantu-bantu kancamu kono iki jenenge betul-betul memanfaatkan sisi kebaikannya. Nah asa hilang misalkan kan banyak orang haji itu tiba-tiba hilang uangnya macam-macam atau mungkin seperti apa. Ojo digelani sing rido. Jadi bahasanya seperti itu. Itu artinya karena itu semua kepentingan dalam ibadah haji. Lah hilang apa kepentingan? Ya bisa sebagai bentuk apa harus diridani.
Karena selama dalam perjalanan itu kaitan harta ya semua bernilai baik. Oh sampai zaman biar dalam hadis ya ada. Saya pernah baca itu. Jadi orang kalau sudah punya niatan baik. Contohnya gambarkan itu orang yang mau berperang fisabilillah. Zaman biar ya perang dia duwe jaran. Jarannya dipakani. Nah, kuda itu yang disiapkan untuk perang, makanan yang dimakan kuda, sampai termasuk kotoran yang keluar dari kuda itu, debu yang menempel di kaki kuda ketika berperang, itu semua bernilai ibadah. Semua bernilai ibadah di mata Allah Ta'ala. Kalau benar niatnya dipakai untuk apa? Rencananya seperti niat untuk berperang fisabilillah. Itu tidak hanya itu. Dia sampai telek gitu loh. Jadi ganjaran. Karena neleknya itu dalam rangka ya nek ora iso nelek malah lara wetenge ora iso mlayu jarane. Gampangnya apa ngono. Artinya segala sesuatu yang berhubungan dengan kepentingan ibadah kita semua benar ibadah. Padha ae mlaku, arep mlaku masjid, wudu kok kamar jamaah. Salangkah semua jam. Balas semua. Yang artinya somben, saya kira ngerti. Duh, kajarannya orang untuk gembol gimana? Ya besok, nah orang karena kita emang wong iman itu yakin. Yes. Itu ilmu namanya. Allah begitu. Jadi Allah mensyaratkan ilmu dalam rangka yuqawihi kang watake famahu hi ing wong harta yang dibuat kepentingan pribadi dalam rangka alal ibadah menguatkan ibadah lambangan diniati ben kuat kanggo awake ben sehat kanggo ibadah fimat amin dalam panganan wamal basin lan pakaian anggo Allah min as'aluka khairuhu wa khairu ma huwa lahu wa na'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Jadi ya Allah saya mohon kebaikan baju ini ketika kita pakai dan mohon perlindungan dari keburukan baju ini. Tak nggo ben tujuane apik, ben ora nggo mejeng. Wah, tak tahu kelambi. Ternyata kelambi koko janjane nggo jamaah tapi wah itu nggak saingan karo kancane ya. Itu benar. Na'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Keburukan untuk apa pakaian ini? Wa maskani lan omah. Wa maskani lan omah. Omah yang ngono nggih omah. Kebanyakan tapi kita itu kena dideloki. Wis jenenge nggih omah kanggo niate ya untuk berlindung. Untuk berlindung nilai ta'ala walah ra'andri nilai ta'ala lu kurang adil itu niatku ngono lu orang percaya aku lah wong sing lulus sing ngarep tok sing mburi ora artinya apa lah sing lulus sing mburi sing ngarep ora mulus kabeh isin to ternyata kan nyadu sing ngarep omah sing bagian ngarep digawe mburi serak leponan ben berarti nuduhno kan untuk kepentingan pandangan orang jadi didelok wong iki larang regane. Golek kecet wis sing anti gores. Anti apa? Anti sinar matahari. Mburi dilepoke ora. Karena mburi jangan lepo ora mau lepo. Ora delok wong lah berarti kan tujuane didelok. Wis ra iso pola. Itu lho kita sih tujuane sih nggawe ngono ora sithik no ternet kan iki ora pas iki miring padahal setahun rong tahun bolong 7 hati orang yang nafsune ya kita sendiri yang dukur sih iya aku mbiyen kurang sithik tukangnya tak amu-amu saiki bolonge tak ujub misal ana bolong sithik masang keliru sithik wis ora apa-apa, penting aku danan. Lha kira-kira ndak ngono. Nanti
Wa maskalena omah, wa mangkahin lan nikah. Ini masdar, bentuk masdar. Masdar mim. Wa daruratil ma'isyati lan darurati penguripan. Kepentingan mendesak dalam kehidupan. Wa mauti perkara layu tawassalu. Layu tawassul kang ora kena den gawe tumeka. Wa mauti perkara hal-hal harta male. Layu tawassul kang ora den gawe tumeka ilal ibadati mar ibadah. Layu tawassul kang ora kena den gawe tumeka ilal ibadati mar ibadah. Apa illa bihi? Sesuatu di mana dia ibadah tidak bisa kesampaian kecuali dengan sesuatu itu. Apa illa bihi apa illa bihi kejaba kelawan ma ya fahuwa mangko tema iku ibadatun ibadah. Wong ae perang kudune nggo jaran. Jaran iki bernilai ibadah. Kok pakane jadi ibadah. Sing jarane nelak jadi ibadah. Ya karena nak sampai ora iso ngising jarane dadi mules ora iso mlayu. Nah, berarti itu di antara sarana semuanya berbentuk mengarah ke ibadah. Nah, termasuk sing diwajib dibasuh tangan itu ilal kuaini. Itu mau kemarin apa sih? Sampai siku-siku. Tapi sampai siku-siku ragur dipaske siku-siku. Karena apa? Kudu dunggahno. Alasannya dalam kaidah Imam Syafi'i kullama apa? Lama layatimul wajib ila bi bahwa wajibun. Didi sing wajib ora bisa sempurna kewajiban itu kecuali dengan sesuatu itu, maka sesuatu itu menjadi wajib. Sesuatu itu apa bentuknya? Ya ditambahi. Jadi nek ora ditambahi itu maka pembasuhannya tidak sempurna. Lalu kudu sempurnane apa? Ya kudu sempurna diunggahke sak dhuwure siku-siku. Maka karena siku-siku menjadi kesempurnaan sesuatu yang wajib, maka dia pun menjadi gandeng dari wajib. Jadi mula masuke kudu sak dhuwur siku-siku. Malayatimul wajib ila bihi fa wajib. Padha karo tak sunat barang. Kalau ngene dalil kuwi. Dan sunat itu hukumnya apa? Wajib. Bab nek ora sunat, dia kesuciannya tidak bisa sempurna. Lah untuk bisa sempurna kesuciannya dia ya kudu sunat. Mula sunat itu berhubung itu untuk menyempurnakan suatu kewajiban, maka hukumnya sunat pun menjadi wajib. Bab nek ora ngono dadi tidak sempurna. Jadi nganggo dalil kuwi. Jadi sunat itu hukumnya menjadi wajib. Karena dia tidak akan sempurna kesuciannya tanpa sunat. Maka sunat itu menjadi wajib. Atas dasar itu tadi malayatimul wajib ilabi bahwa wajibun. Bahwa mengutama itu ibadah. Apa-apa yang menjadi penyampai kepada nilai ibadah, maka sesuatu itu menjadi bernilai ibadah. Annau utawi werna asani kang kaping pindho iku ma perkara yusarrifu kang nasarofake sapa wong ing mai harta tadi yusarrifu kang nasarofake sapa wong ing ilan nasi maring manusa. Harta yang ditasarufkan untuk manusia, untuk orang. Wa huwa tim kono ma iku arba'atu aqsamin ana patang perkara. Arba'atu aqsamin kono patang perkara as-shadaqatu rupane sedekah. As-shadaqatu rupane sedekah wal muru'atu lan muru'ah kaperwiran harga diri. Wa wiqayatul irdi lan ngreksa iki apa to? Ngreksa kehormatan, irdun kehormatan. Nah, ardun ombo. Arodun bondo. Harta bondo secara umum.
Nak irdun harga diri ya. Beda mana wa wiqayatul idilan ngerakso harga diri wa ujratul istikhdami lan ongkose amrih laden atau ongkose amrih pelayanan satu pelayanan. Amma sedekah itu namanya sedekah yang sedekah itu fala yafa mengkoro samar apa sama gua ganjaran sedekah. Masalah sedekah sudah jelas masalah pahalanya. Wa amal muru'ah atau napun muru'ah. Apa ini maksud muru'ah? Fanak ni mongko ngarepake ingsun, ngarepake kita, ngarepake kita bihakan muru'ah iku sarful mali nasara pakai pondok. Ilal aghniyai maring para sugih wal asrafi lan para mulya fi diabatin dalam suguhan, dalam bentuk suguhan. Sing sugih sawang sugih sawang mulya secara sedekah dia tidak patut sedekah, tapi ini dalam rangka muru'ah. Wa hadiyatil hadiah wa i'anatil bantu wa malam perkara ya jadi kang lumaku apa majroha ing dalem nggon lumakune diafah hadiah i'anah. Hal-hal yang orientasi pemanfaatannya semacam itu, majruh hati yang semacam itu. Podo karo suguhan hadiah ya. Pak indah hadiah mengusak temen kabeh. Dia fa hadiah ya ana iku latu sama ora den arani apa hadi. Pemberian penasarupan harta dengan cara macam itu iku latu sama orang den arane bahadi sedekatan ing sedekah. Bali sedekah tu bali uti sedekah yang disebut sedekah iku ma perkara yuslamu kang den serahake apa ma. Diwehno apa ma, diserahkan apa ma. Ilal muhtaji maring wong kang butuh, wong kang hajat. Ikhtaja muhtajin wong kang hajat. Ila anna hadza angin sak temene iki sarfu gunake bondo sarful mal tadi itu. Ila anna hadza angin sak temene iki hadza sarful mal iku minal fawaidi setengah saking pira-pira faedah ad-diniyati kang bangsa agama. Idbihi kelawan hadza. Idbihi kelawan hadza yahtasibu golek murih. Dengan cara macam itu yahtasibu golek murih al-abdu sapa kawula al-ikhwana ing pira-pira dulur. Arti walaupun kaitan-kaitan tertentu itu ada nilai lain yang berhubungan. Yang tasibun golek sapa abdu kawula al-ikhwana pira dulur wal asdiqa alam pira-pira sanak rakat, teman dekat. Jadi dengan sedekah maka ada nilai nilai silaturahim dengan saudara karena mensedekahi saudara kebetulan ada nilai memperbanyak teman dekat dan sebagainya. Wabilan kelawan hadza ada sarful mal tadi mentasarufkan harta dengan sedekah tadi. Yuk yaktasibu amrih mencari golek sapa abd seorang hamba golek sifat as-sakhai ing sifat lomo. Ben klebu wong sing lomo. Kalau kadang-kadang kalau kita ada ilmu tertentu gampang ibadah lah kalau misalkan ibadah sunah sing apik apa salat duha misalkan salat duha pisan walaupun satu kali wis salah tau nak ngerti ana salat duha amal apik wala ana walaupun sekali mbok menawa sok ben
ana panggilan sapa biyen tau salat duha wae malu ngacung. Oh pisan tok ora kanggo. Ya ora ngerti. Masa jadi sapa ngerti dengan sekali itu kita termasuk ahli salat duha. Wah, ahli salat duha. Padahal mau pisan tok. Pisan torake kancane. Kan semangatnya beda karo kancane ora karo kancane. Salatnya nang kampus duha berjamaah. Jadi nek kita ada sesuatu itu kebaikan, usahakan. Walaupun sekali kita kerjakan. Sapa ngerti kuwi nanti akan memasukkan kita. Wah di tahajud, wah ora ketang pisan tok. Tahajud. Pada waktu itu bingung mikir esok apa. Saking terus delok kaget tangi. Wah esok ya apa ujian. Apa jenenge menakosa urung iso urusin urung iso. Wae tangine iki krana mikir menakosae. Wis ngarang ngiras-ngiras tahajud sisan. Ra ketang rakaat. Ya sapa ngerti katut itu. Kalau ngaji jadi, tak perlu ngaji ya. Daripada yang rumah sumpek, ngaji daripada yang rumah sumpek. Terus repot rembok nih. Karena yang rumah sumpek ngaji ya. Lu ngaji mungkin ngilangin sumpek. Apa hilang? Tapi orang ngerti sampai kemudian yang tahu melu halaqah ngaji niki sapa wae si A si B. Wah aku katut. Walaupun niate kok ngomong ngilangi sumpek. Seperti noto amal ya. Tapi yang ngono kuwi Gusti Allah mau ngerti. Gusti Allah mau meloman, mau pemurah. Tapi ya ini hati-hati. Jangan orang tidak boleh bersandar pada kemurahan Allah. Allah Gusti Allah apa murah. Apa poso sira apa. Oh jono. Kan ora poso sebar terus wassalam lo ngerti. Berarti iki ngremehke kewajiban. Itu naudzubillah min dzalik ya. Dimam wa bihi wa yalhaqulan wa yaltahikulan tetemu sapa wong ini. Tetemu bi zumratil askhiyai kelawan kumpulane pira-pira wong kang lomo. Walaupun ngei pisan tok sapa ngerti iso ben grupke karo Gusti Allah taala. Grupe dermawan Prabu. Walaupun ngene wis duit sing sama sing segah mblanjake. Wala yusafu mongko ora kena den sifati bil judi kelawan sifat jud sing lomo tapi tingkatan di atas sakok. Sapa illa man kejaba wong yastoniu kang agawi. Yastoniu. Itu dari kata sonaa. Toknya itu tok gantian dari ta itu. Jadi madina wazan ifta'ala yaftailu. Asalnya istana'a yastani'u. Ya taknya wazan ifta'ala ketika bertemu huruf idbaq soto do itu diganti dengan to. Taknya diganti dengan to. Jadi yastani'u asalnya saka sona'a berbuat. Maka yastani'u agawi. Tafti alin rud dan isramut baki fitana wasdat wa takir dalam baki. Ilaman kejaba wong yastoniu kang agawi sapa man al ma'ruf ing bagus. Tidak dianggap orang yang dermawan kecuali orang yang sudah membiasakan kebaikan itu. Wa yaslukulan ngambah sapa man ngambah sabilal muruati ing dalan muruah. Muru'ah maknanya keperwiran, penghormatan. Jadi makanya jadi di atas ini suguhan hadiah yang di atas itu tidak disebut dengan sedekah, tapi penghormatan. Wal futuwati podo, futuwah itu muru'ah. Jadi podo karo istilah bagus ki tingkah, tahsinul akhlak.
Jadi wong jadi wong ora perlu disedekahi, tapi dalam rangka bagus saja akhlak itu termasuk namanya muru'ah. Wa hadza utawi sarfu sarful mal. Menggunakan harta dalam rangka muru'ah. Iku mimma setengah saking perkara tindakan amal ya'zumu kang agung apa asawabu ganjaran fihi dalem ma. Jadi makanya kata orang itu harus kita posisikan posisinya. Orang terhormat, ya aku dihormati. Bahkan sedekah saja itu dulu pernah Siti Aisyah. Cara wong saiki ya. Sedekah nggawa pakaian sing rompang-ramping. Nyuwun-nyuwun paling kayak 1000. Tapi dengan pakaian najis, nggawa proposal, nggawa pakaiannya bisa dikasih 10.000. Loh, padha-padha njaluk kok 10.000. Dia cara wonge itu nyocoke karo wonge. Sing njaluk wonge yo diadakai. Siti Aisyah pernah delik kok sampean cara kok dikei ora padha wae padha-padha njaluk. Jadi kan ya orang itu sesuai dengan orang yang datang. Cara wonge pantese ngene ya pantese. Ya orang njaluk desinan barang kok proposal itu akeh. Karena ngene sithik ya mulai sumbangan kok nganggo ora nggo apa-apa ora ana kancane sisane nger curiga. Wah wis jajan paling. Iki jane pembangunan pondok ora to. Sok Madura tekan kene kok dhewean ndalik ora ana kancane. Kantongi dhewe. Jadi kantongi padha buak. Yo. Pirang-pirang. Wada mimma ya'dhumu sawabu bi waqat waradat mongko temen ustaz kok apa akhbarun pira-pira hadis kathiratun kang akeh fil hadaya ing dalem mertelake pira-pira hadiah dalam rangka ini muruah. Dan kalau Nabi termasuk Nabi itu dalam apa istri Nabi itu termasuk yang apa awalnya hadiah. Siapa itu yang diberikan Maryah Al-Qibtiyah yang punya putra Ibrahim yang meninggal kecil dari raja siapa itu, ada cerita yang begitu. Itu memberi hadiah dan Nabi anehnya Nabi tidak merubah nama itu Maria, orang diganti Maryam. Jadi Nabi menghargai pemberinya. Artinya nama itu tidak sudah harus seakan-akan. Jadi budaya itu masih dipakai cara bahasanya cara ora kok kudu. Nah ning kene kudu ngene. Kuwi nek dadi wong Islam kudu jenggoten. Ya ora kudu. Ya memang di antara bagian dari asa kesunahan. Tapi di sisi lain juga karena ada cara orang Arab orang jenggoten kisin. Nah daerah Arab ya jenggoten. Pakaian yo orang Arab ya pakaian jubah ning kene iki jubahan malah. Ya ora apa-apa, jubahane ora apa-apa. Tapi kok iso nganggulmu. Bahasa wong tua gitu, orang tua itu bahasa sederhana. Kowe iso nganggumu ya. Loh maksudnya piye? Ini tangguh iso to. Ya ora ngono, nganggo itu nganggo dengan segala kepentingan memakai. Kita pakai tujuannya untuk apa? Wah, ben sunah Nabi itu untuk apa? Ibadah. Ya, intinya bagus. Tapi ketika kamu pakai, wah ada sesuatu yang bergejolak dalam perasaan kita, hati kita. Wah, kita sebagai orang apa? Agamawan. Ya dinilai sebagai macam-macam itu munculnya. Mau sampai ada itu ya, seorang wali ya, jadi wali. Ada orang dia padahal cara di musola di depan rumah ada musola.
Dia biasa ngimami musola itu. Tapi memang tidak, ya ngimaminya pakai biasa, pakaian biasa. Cuman kadang-kadang pakai jubah. Misalkan subuh Jum'ah, misalkan jubahan. Nah, suatu ketika dia punya kenalan seorang aulia. Tapi memang orang itu akrab sekali. Bahkan menganggap dia dianggap sebagai bapaknya, sebagai pembimbing dia. Ketika dia berangkat mau sholat itu pakai jubah, ditarik memberi. Setan macam podo kowe iki pirang-pirang. Loh, kok bisa bilang begitu? Setan macam podo kowe iki pirang-pirang. Langsung lepas. Kan biasa. Ya saya ngerti. Karena orang itu orang yang paling, orang-orang semacam kelas-kelas itu kan orang yang paling peka, tenang. Setan macam podo kowe iki pirang-pirang. Tapi aja dia jangan ngono, setan macam mereka wong jangan tidak boleh. Kita kan tidak tahu. Wis tangkap apik wae. Kita sendiri-sendiri. Awake dhewe saiki ning kene nggo picis biasa. Kok nggo picis kaya picis Turki. Kira-kira mau mlaku salat barang mesti di perasaan wah sawang ngene. Jadi yang sewajar. Ala hatin sawah. Jadi cara kanjeng Nabi dawuh, kowe nek kumpul wong ya sing padha-padha wong. Aja bedani. Nanti resikone ning ngono resikone nanti kita akan merasa seperti wah bedani. Bab ibadah itu ada unsur dohir, ada unsur batin. Fil hadaya. Waradat akhbarun katsiratun fil hadaya dalam mertelaki hadiah wa diyafati lan berwasuguhan. Wa it'ami ta'ami lan nyuguh panganan. Ya, apa itu suguhannya? It'ami aweh panganan. Min ghairi ishtiratil faqri saking tanpa nyaratake fakir. Tanpa harus memandang yang diberi hadiah orang fakir tidak menang. Wal faqati lan butuh. Tanpa nyaratake fakir lan butuh fi masarifihain dalam gonta sarupe hadiah. Hadiah diafah. Wong sugih ya teko ya sugih. Diberi suguhan. Kita wong iki tamune iki butuh mangan iki. Kayak suguhan, ora butuh rasa kayak suguhan. Wa amma wiqayatil irdiana ponta ing reksa kehormatan harga diri. Iku fanakni mongko ngarepake ingsun bihi kelawan wiqayah, kelawan mengkono wiqayah. Badrul mali ku nyerahake bondo, memberi harta. Lidaf'i apa ini? Hajwi. Apa ya? Syu'ara penyair. Hajwi itu semacam kalau ngomeng itu kan tangan syair. Jadi untuk menghindarkan nilai-nilai buruk yang muncul dari seorang orang-orang penyair itu kita dengan cara memberi harta, memberi apa suku apa memberi sesuatu itu harta tadi. Yang ngerso hati syuara semacam apa ya ngomeng itu kan syair apa ya bahasanya apa ya wasal bisufahailan waduh omong sadis macam al-fukhsu omong oloni pira-pira wong bodho. Waduh wae orang bodho ya omong sak penae dhewe. Wa daf'i syarihim lan nolak olone syu'ara lan sufaha. Jadi memberi harta itu dalam rangka ben ora rawel caranya. Wa temungkono badrul mal aidun halimai ma'ata najjuzi faidatihi sarta neruse faedai mal faedai badrul mal ma'ata najjuzi faidati sarta neruse faedai badrul mal fil ajilati dalam enggal-enggal pada
pada saat seketika. Wahwa iku minal hududi setengah saking pira-pira bagian ad-diniyati kang basa agama. Walaupun pemanfaatannya seketika, artinya dalam arti untuk menghalau keburukan-keburukan itu, tapi bernilai hudud ad-diniyah, bagian-bagian basa agama. Wabil hadisi jadi ngerekso mau disebut wiqayatul irdi. Wabil hadis mau ikut dengan hadis mau tai perkara dawuh hadis mau tai perkara waqo kang ngrekso bikiran ma sapa almar'u wong suci almar'u sapa wong suci ngrekso irdahu ing kaperwirane utawa kehormatane mar'u, apa yang dibuat seseorang untuk menjaga harga dirinya. Kutiba iku mongko den catet lahu kedue mar'u bihi sebab ma apa sedekahun sedekah bernilai sedekah. Jadi kadang-kadang ada seakan-akan motivasinya seperti suap saja itu bernilai baik. Ada cerita, pernah cerita belum? Nabi ada orang itu minta Nabi, dia diberi sedikit, tapi ternyata pemberian itu dinilai masih sedikit. Wah, kanjeng Nabi pelit, terus belek, ngomong kan jobo, ngomong wong. Kata Nabi tahu, panggil lagi, disuruh masuk lagi, diberi tambahin. Wis akeh burung tak kei. Mun nak niki mun kathah, mun seneng. Nah, saya ingin kowe mau tuwa kono ngomong mbek wong, kanjeng Nabi iki saiki apian. Jadi kan berarti kan memberinya seakan-akan memberinya Nabi tambahan itu untuk Nabi memberikan pengakuan Nabi sebagai orang baik. Mone muni elek Nabi. Akhirnya terus ngomong jopo, kanjeng Nabi ki apian aku juga iki. Padahal mau baru muni Nabi pelit ngene, ngelek-ngelek Nabi. Nah, artinya kemudian Nabi menyebut dia beruntung, dia selamat. Karena andaikan dia belum saya beri, saya suruh masuk lagi, umpama tadi bar ngelek-ngelek aku terus mati, matinya dia kafir. Karena dia menjelek-jelekan nabinya. Tapi berhubung mlebu jika tambahin meneh, kanjeng Nabi ki apian. Dia malah ngalam-ngalam kanjeng Nabi. Iki luar biasa. Jadi walaupun Nabi memberinya itu atas dasar ben meh koyo swap itu. Wis tak akeh burung. Wis kondo ngomong wong ngaku apa. Itu ganggu, ya. Ganggu artinya bernilai di mata Allah Taala. Oleh Nabi sebut begitu. Jadi apa wae sing dalam rangka untuk karena Nabi istilahnya dalam rangka wiqayatul irdi, memberi contoh njogo harga diri. Bukan yo kanjeng Nabi ora butuh di alam, ora butuh. Tapi njogo harga diri sekaligus menyelamatkan dia. Nah dia ngomong elek-elek kanjeng Nabi kok mati umpama pangeran mati. Oh, matine cilaka iku. Karena Nabi Nabi mudah menyelamatkan itu Nabi dengan cara disuap kayak tambahin. Ini kasus-kasus banyak macam makanya kita yundindi semua dari niat kita. Wa kaifa kaya apa ora sedekah. Bagaimana tidak dianggap sedekah? Wa fihi lan iku ing dalem manul muhtabi utawi nyegah wong kang ngrasani. Jadi kita mungkin kedatangan orang. Wongnya akeh ngomongnya, wah sering ngrasani wong ngene-ngene. Wis kai sego apa? Jajan. Arep ngomong meneh ya sepi meneh kaya apa meneh jak ngomong sing liya. Jadi dalam rangka meredam ucapan buruk itu bernilai sedekah. Karena apa? Fihi manul mutabin nyegah wong sing ngrasani an maksiatil ghibati saking maksiate ghibah, maksiate ngrasani. Dan menghindarkan dari maksiat ghibah. Wahtirozun lan ngrekso manun wahtirozun
ngerasa amma saking perkara ya turu kang metu apa ma mingkalamihi saking ucapane mau ucapane wong mutab wong sing disuguh ya wong sing disuguh minal adawati saking nyatru atau permusuhan wong ngomongane elek wis sugiwe ben mangan terus ben raksa ngomong elek alati rupane adawah tahmilu kang gelemake mendorong fil mukafaati dalam males podo ngomongnya ra genah kok gede dibalas ora ana wis padha-padha dene fil mukafaati wal intiqami lan natrapi itu membalas semacam membalas ala mujawazati hududi syariati ing atase ngliwati batasan atau aturan-aturan syariat. Nah, wong ngomong elek, balas ngomong elek akhirnya jadi ucapan-ucapan yang melebihi hal-hal yang memenuhi ketentuan syariat. Karena syariat yo kena apa dalam apa? Nek kowe dipiloro, Pak Tadu bimisli mak tada alaikum. Balas kena tapi kudu jajar. Wa mal jazam wa wallahu a'lam.